Oke guys, ini hari kita dekat Origin Resident lah. Sini pun kita mau pasang aircon. Ini dia punya tempat. Sekarang kita mau tunggu dia punya reply WhatsApp dulu, baru kita masuk. Kalau ini dia punya tempat lah. Dia bersebelahan dengan ini Origin Resident 1, ini Origin Resident 2. Barang-barang pun sudah kita prepare. Kita sudah masuk dalam. Guys, oke, jangan guys. Kita sampai dalam rumahnya. Oke, ini dia punya nama rumah. Oke, aircon sudah ada dekat sini. Ini 1 horsepower. Ini dia punya model 1 horsepower, 1 horsepower. Indoor dan outdoor punya unit. Oke, dia punya aircon. Dia nak pasang dekat sini. Dia punya poin sudah adalah tersedia, switch dia ada sini. Dia punya poin ada sini. Lepas itu dia punya cooper belum ada, terpaksa kita bikin lubang dekat sini. Drain pipe dia sudah ada standby. Oke. Lepas itu kompresor dia kita letak dekat area sini lah.
siapa. Dia punya remote ada sini, dia punya switch ada sini. Ini kita tukar dia punya switch. Ini remote dia ada sini. Lepas itu casing satu batang. Dia punya kompresor ada dekat sini. So dia ada lebih 8 kaki punya kuku. Sekarang aircon sudah tengah running.